dan subscribe supaya video saya selanjutnya teman-teman tidak ketinggalan. Terima kasih, langsung saja. Check it out. Ya teman, suku Batak adalah suku yang berasal dari Provinsi Sumatera Utara. Suku Batak memiliki 6 subsuku atau etnis, yaitu Toba, Karo, Simalungun, Pakpak, Mandailing, Angkola, dan marga Batak lain-lain seperti Batak Pesisir Barat Barus, Batak Pesisir Barat Sibolga, Batak Pesisir Timur bagian utara, Batak Pesisir Timur bagian selatan, Batak Alas, Batak Kluet, dan Batak Singkil. Yang pertama, Batak Toba, Ambarita, Aritonang, Aruan, Bakara, Banjarnahor, Barimbing, Batubara, Butar-Butar, Girsang, Gorat, Gultom, Gurning, Habeahan, Harahap, Harianja, Hariara, Haro-Haro atau Raja Guguk, Hasibuan, Hasugian, Huta Balian, Huta Barat, Huta Galung, Huta Gaul, Huta Hean, Huta Julu, Huta Pea, Huta Soit, Huta Suhut, Huta Uruk, Limbong, Lubis, Lumban Batu, Lumbang Gaul, Lumban Nahor, Lumban Pea, Lumban Raja, Lumban Siantar, Lumban Tobing, Lumban Toruan, Lumban Tungkup, Mahulae, Malau, Manalu, Manihuruk, Manik, Manurung, Marbun, Marpaung, Matondang atau Simatondang, Munte, Napitupulu, Nahampun atau Anak Kampun, Pakpahan, Pandiangan, Pane, Pangaribuan, Panggabean, Panjaitan, Parapat, Pardede, Pardosi, Parhusip, Pasaribu, Pintu Batu, Pohan, Purba, Opu Sunggu, Rambe, Raja Guguk, Ritonga, Rumah Horbo, Rumah Pea, Rumah Singgap, Rumah Sondi, Sagala, Samosir, Saragi, Saruksuk, Sarumpaet, Siadari, Siagian, Siahaan, Sialagan, Siambaton, Sianipar, Sianturi, Sibarani, Sibagariang, Sibange-bange, Siboro, Sibuaton, Sibuea, Sidauruk, Sidabalok, Sidabarita, Sidabutar, Sidabungke, Sigalingging, Sihaloho, Sihite, Sihombing, Sihotang, Sijabat, Silaen, Silaban, Silalahi, Silitonga, Simamora, Simandalahi, Simangungsong, Simanjorang, Simanjuntak, Simanulang, Simanungkalit, Simaremare, Simargolang, Simarmata, Simatupang, Simbolon, Simorangkir, Sinaga, Sinambela, Sinurat, Sipahutar, Sipangkar, Sipayung, Sirait, Sirandos, Siregar, Siringo-ringo, Sitanggang, Sitindaon, Sitinjak, Sitio, Sihotang, Sitompul, Sitorus, Situmeang, Situmorang, Situngkir, Sormin, Sodarduga, Tambun, Tambunan, Togatorok, Tinambunan, Tobing, Tumanggor, Pinayungan, Saragi. Batak Karo. Suku Karo terdiri dari 5 merga yang disebut merga silima, yakni Karo-Karo, Ginting, Sembiring, Tarigan, Rangi Nangin.
Dari kelima marga tersebut di atas, masih terdapat sub-sub marga. Marga Ginting, Anjar Tambun, Babo, Beras, Cabak, Gurupati, Garamata, Jantibata, Jawak, Manik, Munte, Pase, Seragi, Sinusinga, Suka, Sugihan, Tumangger. Marga Karo-Karo, Barus, Bukit, Guru Singa, Kaban, Kacaribu, Ketaren, Kemit, Jung, Purba, Sinulingga, Sinukaban, Sinubulan, Sinuraya, Sitepu, Sinuhaji, Surbakti, Samura, Sekali. Marga Tarigan, Bondong, Gana-Gana, Gersang, Gerneng, Jampang, Purba, Pekan, Sibero, Tua, Tegur, Tambak, Tambun, Silangit, Tendang. Marga Perangin-angin, Bangun, Keliat, Kacinambun, Namohazi, Nano, Menjerang, Uir, Pinem, Pancawan, Pangarun, Ulun Jandi, Laksa, Perbesi, Sukatendel, Singarimbun, Sinurat, Sembayang, Tanjung. Marga Sembiring, Brahmana, Busuk, Depari, Colia, Keloko, Kembaren, Muham, Meliala, Maha, Benuaji, Guru Kinayan, Pandia, Keling, Pelawi, Pandebayang, Sinukapur, Sinulaki, Sinupayung, Tekang. Batak Simalungun. Batak Simalungun memiliki 4 marga utama, yaitu Damani, Purba, Saragi, dan Sinaga. Tiap marga memiliki submarga masing-masing, yaitu Ambarita, Bariba, Bayu, Bonor, Damani, Dajawak, Damunte, Dasalak, Garingging, Girsang, Gurning, Hajangan, Hinalang, Malau, Malayu, Munte, Purba, Pakpak, Permata, Porti, Pintu Batu, Parangin-angin, Rampogos, Raja, Raya, Repa, Rih, Rumah Horbo, Saragi, Sarasan, Sialagan, Siboro, Siborom Tanjung, Sidawalok, Sidabaho, Sidabuhit, Sidabungke, Sidabutar, Sida Dihoyong, Sidadalok, Sidahan Pintu, Sidayak, Sidagambir, Sidamunte, Sidapulau, Sidasuha, Sidasuhut, Sidasalak, Sidauruk, Sidaulogan, Sigumorong, Sihalaha, Sijabat, Silangit, Simainbang, Simandalahi, Simaniuruk, Simanjorang, Simaringga, Simarmata, Sinapitu, Siparmata, Sinaga, Sitio, Sola, Sumbayak, Tanjung, Tamba, Tambak, Tambun Saribu, Tomok, Tondang, Tua Turnip, Tambak, Uruk. Batak Pakpak, Angkat, Anak Kampun, Bako, Bancin, Banuarea, Barasa, Baringin, Berutu, Bintang, Buang Manalu, Capa, Cibro,
gajah, kabeaken, kaloko, kesugihan, kudadari, lembeng, lingga, maha, maharaja, meka, manik, mata nari, padang, padang batang hari, padang jambu, pasi, penari pinayungan, ramin, sambo, saraan, si dabutar atau dabutar, si ketang, si namo, si takar, si tongkir atau si tungkir, solin, tendang, tinambunan, tinendung, tumangger, tumanggor, turutan, unjung. Batak Mandailing, batu bara, batu nabolon, baumi, borotan, dalimunte, dailae, dolok, handakopo, harahap, hasibuan, huta suhut, lancat, lintang, lubis, maga, manggintir, mardia, matondang, margara, naimonte, nasution, pane, parinduri, pidoli, pisang, pulungan, rambe, rangkuti, ritonga, siregar, simbolon, tamba, tangga ambeng, tanjung. Batak Angkola, harahap, hasibuan, nasution, lubis, pulungan, huta suhut, matondang, siregar, batu bara, daulai, siregar pane, tanjung, siregar ritonga, siregar dongoran. Marga Batak lain-lain, Batak pesisir barat Barus, Aceh, Badang, Bras, Bondar, Buaton, Gorat, Malabu, Nahampun, Priaman, Pusuk, Rao, Saruksuk, Siambaton, Tanjung, Tumanggor. Batak pesisir barat Sibolga, Caniago, Saribu, Sibuaya, Tanjung. Batak pesisir timur bagian utara, Bahorok, Basilam, Basirum, Baras Tampu, Bolak, Gerning, Kian, Kinayam, Lausan, Lambosa, Maranginangin, Nondok, Nahambang, Paman, Sabat, Sapian, Sibayang, Sitabat, Tambak, Ujung Pinayungan. Batak pesisir timur bagian selatan, Simargolang, Bata Alas, Aci, Bangko, Beru, Deski, Gale, Kekaro, Keling, Kepaledese, Keruas, Mahe, Menado, Mencawan, Munte, Pangan, Pase, Pelis, Pinim, Rambe, Ramin, Ramut, Sambo, Sembayang, Selian, Sekedang, Sepayung, Sugihan, Terigan. Batak Keluat, Bencawan, Caniago, Pelis, Pinem, Selian. Batak Singkil, Bako, Buluara, Goci, Kembang Kesogihan, Kombi atau Kumbi, Lingga, Manik, Melayu, Palis, Ramin, Sulin, Ujung. Nah teman, itu tadi adalah marga-marga yang ada di suku Batak. Ya teman, jika ada kesalahan, mohon dimaafkan ya. Admin selalu ingin memberikan yang terbaik.
Tetapi segala sesuatu tidaklah sempurna. Mohon koreksinya, tinggalkan di kolom komentar ya. Menjadi bijak, menjadi cermat itu penting. Terima kasih teman.